Thik age, nayo deri no guribong. Ecche olode 13 March, 2025 ingreji. Barbo olode hi hobo, Bresubbar. Asole masi mugo picche lami pen. Na lama. To sekkhetre pita olode Miko Chakma, mata olode Mayarani Chakma, gram olode Chochalabili, Rangunia, Chattogram. Te Sugoto boror porichoy olode, te olode ta babor bego sigon pobo, ebong kone porichoy olode te ta babor bego dangor jibo. To sekkhetre iyeni olode ekkan jonomo jonomor ekkan olode iya, hi hobo, parumi. To jonmo mrittu bile bibaho, iyeni olode pele dibar nei, thik toddur bhabe Sugoto jonmeye, bibaho ecche olode tar se subokkon subo dinno ecche ajil oye, te siyonottei ebong Sugoto ebong Tusir tara je otite otite tarar ekkan punno parami hoa poribo iyan. Punno parami no thele enekke guri, hi hobo? Bishes guri tara je edok bojoror ekkan somporko, edok bojoror somporko hintu habi onagan en ekkan baggor bepar. To senotte hombe tarar je edok din por lagot pabi oyon, ebong se hojpanagan dirgho jedok din song tara hiyet poranani thai, sedok din song se hojpana tigidok ei sattan sudolo je banilung. Sattan sudolo jekke sinon, jekke olode hiyettun poranan nigili jebo, sekke te sattan sudo sinon. Thik sedok guri sattan sudoan tomare banilung mui. To somoyo bej nei, dirgho aite no gurim. Bondona goro. Bor mago. Bor mago. Dole dale bor mago. Ebar ma bap, bhei bon, attiyo sojon, para protibesi loi hono prokar hinang hoide hojje herenkal, bor hoda hoi no oi para. Mane sedok guri bor mago. Tole mada, mada, mada longe. Olo, thik age. Se tara jora sumulongot, iyan asole hi hobo, Buddho amolot nahi bile ami je hobor pei, bhante dagi hone dokke guri, iyan asole bhante guri don. Te bhante no anine ami shortcut-e ikke do jehetu shortcut, se somoy sebabe ami mui guri didong. To se khetre iyot amar Sikuli bhante age, se poredi hi nang hoide Narayan Sakki age, Sol Sakki agon, Onno Sakki age, se pore Narayan Sakki age, Tenga, Sohompoti Brahma, Agunan Sakki age, ebong sei somare sakki age, ei madi pittimi, agai pittimi, Chandra Sukya bekkani sakki ragine rage, ecche olode mui Sugoto Changma ebong olode tagine tagi hojoli guri diyen ekkan hoda hom, Sugot ecchettun duri to gorot ejer, ecchettun duri hi nang hoide te to goror hi hobo, doba hadi onei tok, hi nang hoide ei ami olode Tothagoto Sommok Sombuddhottun mui magi dim. Ebong tottun olode ekkan hodokkani bisoy kheyal raga poribo, siyonottun duri di anguli bittan ma babe dangor guri don. Di anguli bittan se dangor guri dinei ecche to sidu edok bojor ma babo gorot thanei ecche to sidu thagine thagi tore ecche. Sei morjodagan tottun pai para. Ebong sei somare olode Tusire olode ma bap sari ecche bilinei iyan to mone no guri je ma bap tun pele ecchung. Siyan mone no guri. Igun olode to ma bap. Ette bile jonmottun bile dhormo dangor. Ecche sei dhormo dangor soron gurinei, dhormo dangor uddek gurinei jaga dinei di olode. Ecchettun duri je di Sugoto ma bap, ecchettun duri mone olode tor ma bap. Ebong edok din gorot tenei te ma babor je ekkan jiyor je ekkan daitto kortobbo palon guri ecchon, sei daitto kortobbo idu aro tor daittoan aro bari jeye. Aro jonmottun bile dhormo dangor, dhormore jodi ami mone mone jaga di, siyan olode daittoan aro bari jeye. Iye guri dedon na? Sekhetre hojoli gurim. Tara ekka iye dong de. Ecchettun duri Sosalabili para manuchun jemon to para manuj elak, ecchettun duri olode to gora hure, hai hure jara agon somajor manuj, para protibesi, bekkun tor attiyo. Mane attiyota bondhonan amar olode aro bari gelo goi, thik age? Ei sona rega je banilung ami ecchettun duri, ei sona rega toma dijonotte ageyo amar attiyota somporko elo, hoito ecche aro sei somporkogan nuo guri ami ek dhoronor jora dilung, thali dilung, jiyan olode nuo guri, hi hobo, aro bondhonan amar aro dangor oye dol obo. Ta hoda lamba suguri no gurim ar, suniteyo, tomare, hi hobo, tomar ei je ekkan otit jonom hoite tomar je ekkan parumi puron gorila hombe ai iyano. Tomar sartok ok, sofol ok, iyan Bhogobanottun bor mangine bagi. Mui ini olode Buddhor amolot guri je sei niyom onusare, binoy onusare, ami tomare jora bani dongor. Na, yoda, yoda. Sei sot debodagune tumi je icche ei jaganot boccho, ei jagan sthiti tok, sthiti tok, sthiti tok. Tomare sot debogon olode sob somoi rokka gottok. Jodi hono padari hom thai, siyen olode uju oi dok. Hono prokar songsarot hol hojje thai, ekka bojor modot di sin lole ami icche se hol hojje ani jeno dangor no oi para. Dangor ode ode se hojje je, se hojje herengal jen mile jai para. Tomar bidire hola tora hojje thai para. Sot debogone sob somoi tomare rokka gorodok bilinei guri, tomar mor bektigoto bhabe otite bortomane mui jedokkani punno guri ecchong, sei punno rasi mui sot debogono sidu olode tarare bilei dongor, tara mor punno rasi bilei bei olode sugi odok ebong tomaro jedokkani punno age, mui sei punno ani tara udis gurinei bilei dongor, sei punno rasi bak penei bei tara sugi odok, tomare sei tomare suge ragadok. Sadhu, sadhu, sadhu. Iminā me sabbadhammena jayaṃ bodhiṃ sabbupaddavā vinassantu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Sonjone tomar no lore para. Gunni, hi nang hoide, gunni jor, soto prokar bhumikompo ei ayo tomar ei ason jate sthiti thai para, negom obo, adot dora docche guri thai para. Tumi ecche je diyen at seran olo, ei adot dora docche jate honodin, honodin, honodin no lore para. Sedokke guri mui arekbar debogunottun prarthona magi dongor. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho akkantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu, dhammānubhāvena vināsamentu. Sadhubad di. Olode Ekka, ekka baccha go. Mo loge loge hoi de. Tuyhaṃ ho. Dīgharattaṃ hitāya sukhāya imaṃ kāyaṃ gaṇhāhi. Dutiyampi tatiyampi tuyhaṃ. Mane iyan olode uju guri hodo gele tuyhaṃ dīgharattaṃ. Tomatte hi nang hoide tumi dirgho ayu o para. Mane mui tore bujei dong, hoito kalidi no bujor. Mui tomatte dirgho ayu o para, mui tomar ole ashirbad sorup ecche mo jibo to sidu gojei dongor. Se dhoronor hoda, thik age? Tuyhaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya imaṃ kāyaṃ gaṇhāhi. Bekkune bor bor guri sadhu. Ayo ho, aro ho. Tihattaṃ sambādhaṃ viya tumhehi sabbakālaṃ samaggabhāvena vasatthu. Āya mayaṃ devadevīnaṃ viya saṃvāso sā hotu. Ecche de mui tomare jora bani dongor. Tomaro haron ekkan buro buri hoda age. Manjor bole nanan dokke pi thai. Sedokke guri guipi, guipi, rajopi, suropi, muni soropi, hi nang hoide nanan dokke pi thai. Ecche mor bektigoto bhabe emon tomaro jodi hono prokar sedokke pi abot bibot omongol ontorai thei thai di oi ecche ei, ba, hi hobo, Deboraj Indrore sakki ragei, ami sohomproti Brahmare sakki ragei, ecche madi pittimi sakki ragei. Ami tarattun homa senei sei, amar jodi se dhoronor pi hono ecche abot bibot omongol thele, bekkani olode ecche ei ami jekkan punno ayojon gocchi, iyeno loge doi pali jok, doi pali jok, doi pali jok gurinei, se hodagan idot tulinei, mui olode tomare, tumi suge mongole hei paro para sedokke guri Bhogobanottun bor maginei magi, tomar diyanat mui ecche egottor guri didongor de. Idaṃ padadayaṃ sabbadā sabbakarānaṃ, karānaṃ tuyhakaṃ ājīvaṃ āyaṃ mayaṃ gihidhammaṃ samādānāya sevākusalakammaṃ karaṇatthāya ca abhisaṅyogapaccayo hotu. Bekkune bor bor guri sadhu. Kale. Abhiseke sambuddhānaṃ padapaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ, jaya jayamaṅgalaṃ, bodhiphalankaṃ jaya jayamaṅgalaṃ, jaya jayamaṅgalaṃ, jaya jayamaṅgalaṃ. Dharana parayana. Iyanor moddho dinedi olode na 14, 11 bojor, 11 bojor somporko ecche hojpana. Manuj ei jibone jare se esi, tumi amar, tumi amar, tumi amar, tumi amar, ecche gorot ekkore lummegi. Tumi amar je, hide, Noyone noyone bodu, ami tomar ugo ranga bodu. Ei je ranga bodu bo toda go dicche, ebar ekka boron guri lo hoj peni misti mukti guri, misti loi. Te ho, ho, henguri lor mon, bana tumi hole no obo do. Tara ho, ami suni bara ho. Jak, bekkunore juju namaskar. Ecche olode amar ecche edok bojoror ekkan hojpana poripunno odo jar. Iyan bana amar noi, ekkan dol samajikota loine je amar ecche poripunno odo jar. Parshoboti manuj ho, attiyo sojon ho, bekkunor sohojogitai ba bekkunor hojpana ecche, bekkunor ashirbade amar ei hojpana poripunno or je asole iyan hub gom lagelloi, mane ekkan gom laganar bishoy. Ar mui tareyo asole hojpana siyan emon ekkan jinis, pittimit edukkun manuj than, hintu jei je se manuchchore hitte hojpa jai, mane siyan asole hiyei hoi no paron asole hitte hojpa. Hoito hiyei hoi paron, aro hobar bhasha o no thai hitte hoi no paron. Muiyo tare thik sene ingiri hojpang, senotte ecche mui tare mor monottun hojpenei, bana mui noi, ama goda poribar tare olode gojilor. Ama Aste aste. Te ebar tuiyo ho, tui hi guri lo, tuiyo ekka mono hodagan huli hoi ago. Tui je ecche tai do, hi nang hoide te jenguri tore iye guri loye. Be, ebar te tui tare guk ho, ebar tui tai do ecche, ecche ne. Ekka bekkune suni para guri ho. Please tell me. Ajo hoj pei gom pei matro ecche sara jibon te pan. Asole hobi gom. Ar Bhogobanottun ashirbad siyan soyong bhantettun jate amar ei hojpana sara jibon baji thake. De, hojana lak gorlo, ar bola ibu. Somboto lagibo de. Maybe try guri parang moi aro. Try guri parang, jo jane. Okay, thik age. Ebar olode angti bodol age guri. Onekei mala bodol goron, angti bodol goron. Jai hok, mui abar ekkan bishoy olode mui ja hok jara bo barede ecchon, ekkan bishoy, Chochalabili. Chochalabilittun jara ecchon, ama elakat olode iyen mane puron guri di sudu je sugor sire salam gora, huro sire salam gora, sini ek dhoronor udi jeyegoi. Karon olode ekkan Buddhor niti adorsho bekkune olode iye guri, to sei ijebe mani soli, sei ijebe iyen ekkan Buddhor niti sudon ba Buddhor amolot hoi jeye. To amar jodi ei anusthanikotagan hono dhoronor jodi bhul oi thale, ami olode poribaror pokkettun ebong Junumasora hulleguno pokkettun ami olode Sosala elakabadi jidu ami hema ser. Ami jodi hitte amar bad ei jadong. Anusthanikotagan jodi hono bhul oi thale. Ami hitte bad jadong ge. Hintu mui bad. Thik age, ikko olode angti bodol. Ibe sugot tulo. Ebar tiyo, tiye ne tiye, hi nang hoide duno jone tiyo. Tiye ne tiye. Sugot age tui bujilo, bujilo tare. Jehetu toi du ecche hoj pene pei. Age henjim laga, age henjim laga obo. Aste. Ei to. Ebar mono hoda huli hono. Edok 11 bojor to bana tumi tumi mobile-e ba dega degi guri no hoi hoito te mono hoda. Ami bekkune suni hora hori hoi bele ekkena. De hajar hajar mono pije. Ami no suni, ebar tara mono hoda ani ecche ami sunibo. Na, asole propose gora guri sena jene, amar olode ek somoy bondhutto elo, bondhuttottun olode gom lagi jai. Asole emon ekkan jinis, mile olode bondhutto thana mane olode siyan asole hokke je mane system-o palte jai, siyan asole hoi no pare. To sei khetrottun olode amar dijonor ekkan enanye somporko mane oi jeyegoi, ar dekte dekte olode ecche edok bojor, prai 11 bojor. Almost 11 bojor hom noi. Bekkunor ashirbade ami jehetu 11 bojor edok din jei bajjei, aja gorong, bana ejingani noi, hinam hoide, aro sat jonom song ba tar odigo jate ami hinam hoide, suge duge hinam hoide, hojpabi gurinei, mo poribar, ta poribar, mo ma bap, ta ma bap, bekkun doi hoda batta dora dori gurinei jate ami soli pari mui Buddhottun hinam hoide senai yori ba tomattun bekkunottun hinam hoide senai yori bor magongor, mui tare olode gojilongor. Hone hoibar vlog dilo do no ola. Hoibar hojje baje video aro dekka. 11 bojor hoibar hojje baje un bile. Okay. Abo. Aja gorong hojjettun obo. Asole siyan hoi dong. Vlog dena bolte amar olode, accha, salam. Oi, siyan. Vlog dena bolte amar Buddhor ashirbade amar je serani noi, hoito maybe ekbar oye de. Mane siyan oleyo, manjor to mane muhutte muhutte break up ba relation break up oi. Amar ecche 11 bojore. Ami hojje bajeleo ami honodin mugottun je break up ekkan jinis chan, somporko banganar ekkan jinis chan. Aja gorong teyo hobo, muiyo hina moddhe honodin no hong, teyo no hong. 7 din. Accha, thik age, jai hok, thik age. Ene dolongor. Sigon gurinei loi tara, thik age? Tui tara ekkana tui salam gurinei guri, tara ebel andikko pine de. Salam gora tara ekkana. Salami hoi bobore. Salami de guri do. Salami de guri do. Ebar andikko tara pine de. Sibe otte sami grohon ai. Ekka indi se paribo. Mor ekkan sopno thai ar. Te mui mor priyo manuchchore olode mui ei mala pine di parong. Mottun hub gom lagelle mottun. Aja gorong tomaro gom lage de. Ugur ring obo. Jealous, jealous. Ekdai jealous. Ekka indi sego na, indi sego. De, indi sego. Camera yo bel. Ebar tobe tu ul, ul, ebar. Ebar indi thango. Ecche na aro lo. Edokkon olode ami Tothagoto Sommok Sombuddhor niyom ekkan iye gurinei guri olode niyom onusare mui jora mani, siyan olode jora hoi, jora sumulung samajik sikriti iyan. To sei samajik sikriti. Sali dali honna age, je tenga mai pariba sugodattun. Te huli dimbe honna age nai, honna magibo nai. Sali dali ecchon nai, hissu tele hoi pariba. Anyone? Hi beba, hi hissu magibar tele mago. Hoi pariba. Honna age, honna age. Mago, mago, mago. Sali ore magibo de. Tui magibar de, tor iye nei diyo. Bodit, bodit. Bodit, bodit. Hissu hobo, honna hissu magiba, tomodottun. Hissu hobar nei. Thik age, bor magi do Bhogoban. Magna. To bonore to didi suge mongole agon, tomar paribarik bhabe bek suge te paro para. Thik age, Sugotore ar Tusire jora sumulung huli dibar hugum age ne nei? Oye, ta do goromo mai, thik age? Babe ma bon lok, Junumansora totha olode Jochalabili elakar sokol babe ma bon lok, jara agon sommanito ubostiti. Ebabe olode iyot mui prochur gam bongo. Mui ta hobor pang, hidikke guri agon. Niyom onusare jora bani dilung ebong amar samajik riti sudum onusare jora bani dilung. Ecchettun dhuri Tusi Chakma ebong Sugoto Chakma, tara olode sansarik jibon jebabe age sebabe suge mongole hade jei paron para. Samajik sikritigan ami dilong, dilong na no dilong bekkune? Dilong. Ebong olode bekkune iyan bor magibong, tara jeno suge mongole thei paron para ebong ma bap, para protibesi, attiyo sojon bekkun doi jeno dole dale udo bosa guri thei paron para. Ei boran Bhogobanottun magine magi jora sumulong iyottun gora olo. Ebar hi baredi jeba Sugot? More noi, more noi, sorry. Sindi salam goro. Ei idu goro, ei bhaiya. Dakte. Single, single. Hakka hoi, bondhu, hakka hoi. Ba, bare. Tara bare yuri pari. Bare. Accha, bare. Idu aro jam pebak tara. Ejo, ejo. Sole, batti muri bak. Bar bar guri diya poribo tomare, ei juro juro guri dile no obo. Mottun suna poribo. Da, ta, iya, bondhu bore salam goro. Aste, aste, ui, iya, bondhu soi bot iya lage. Ei je de, yo tuli de. Oile Sugot, misti mukkan no dibong.